Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiyina wa Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, orang yang paling baik di antara kamu adalah sesiapa yang mau mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang disebutkan oleh baginda Nabi tersebut. Amin. Muslimin muslimat jemaah yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Furqan. Dan minggu lepas kita pelajari ayat yang ke-22. Ayat yang menjadi jawapan bagi ayat sebelumnya. Jadi tanasub ataupun keserasian hubungan ayat 22 dan 21, satu di antaranya, jika di dalam ayat yang ke-21 orang-orang kafir yang tidak meyakini akan adanya hari kebangkitan, yang tidak yakin akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mempunyai permohonan atau punya syarat untuk mereka boleh menerima Nabi sebagai utusan Allah dan ajaran Nabi adalah risalah Allah. Syarat yang mereka minta sebagaimana dalam ayat 21, mereka baru beriman, baru meyakini kerasulan Nabi jika ada malaikat yang menemani Nabi yang diturunkan oleh Allah, ya katalah untuk memberikan testimoni begitulah, bahawa Nabi Muhammad itu benar utusan Allah. Atau lebih baik kata mereka, kalau kami boleh jumpa Allah sendiri, boleh melihat Allah, boleh jumpa Allah, boleh tanya Allah sendirilah, betul ke Allah engkau utus orang ini? Itu syarat mereka. Mengharap sangat malaikat diturunkan oleh Allah menemui mereka lalu memberikan kesaksian. Ingat ya kalimat yang mereka gunakan, yang Allah sebutkan dalam ayat 21, laula unzila alaina, unzila, diturunkan. Dan kalimat ini bermaksud bahawa keinginan mereka malaikat diturunkan jumpa mereka ini membawa berita baiklah, yakni membantu mereka
memberikan keterangan kesaksian malaikat atas kenabian Nabi. So berita baik. Tetapi tengok jawapan Allah dalam ayat 22. Yauma yarawnal malaikah. Allah menjawab mereka yauma yarawna, yakni pada hari mereka apa tu? Melihat kan? Pada hari mereka melihat malaikat. Kenapa Allah tak katakan mereka meminta kenapalah malaikat tidak diturunkan? Sepatutnya jawapannya, ya pada hari malaikat diturunkan ke atas mereka. Kan sesuai kan? Mereka minta kenapa malaikat tak turun jumpa kami? Sepatutnya Allah jawab, ya pada hari ketika malaikat turun ke atas mereka. Tapi jawapan Allah lain. Yakni yauma yarawna. Ini ada makna yang sangat mendalamnya sekalian. Sebagaimana yang dijelaskan oleh seorang mufassir, mantan Syekhul Azhar, Dr. Said Tontowi, dalam tafsirnya, tafsir Al-Wasit. Al-Wasit. Dr. Said Tontowi, ya, yang punya pemikiran yang luar biasa. Ya, kalau tak katakan sama, ya sekelas lah dengan almarhum Dr. Yusuf Qaradawi yang baru meninggalkan umat Islam semalam. Ya benar-benar kita kehilangan apa istilahnya, salah satu obor bagi umat Islam dunia, karena beliau dikenal sebagai orang yang sangat luas pemahaman fikahnya, sangat luas. Beliau seorang yang diiktiraf mempunyai pandangan yang sangat luas dalam masalah fikah. Fikah ini kefahaman agama. Jadi bila sebut seorang faqih, itu sebenarnya jamaah sekalian, beza ya faqih, muhaddis. Muhaddis ahli hadis kan, faqih, mufassir ahli tafsir. Kalau faqih ahli fikah. Sebetulnya dari segi istilah, bila sebut faqih, orang itu pasti menguasai tafsir dan hadis. Itulah. Sebab orang faqih itu orang yang amat mendalami hukum Islam yang bersumber Quran dan hadis kan. Tapi kalau muhaddis belum tentu seorang faqih. Itulah. Tapi kadang-kadang penghargaan atau penilaian orang tu bersumber muhaddis sangat hebat. Wah, beliau faqih pasti menguasai hadis. Tafsir pasti dikuasainya. Karena seorang faqih, cara berfikirnya ini mengambil kira banyak aspek dan sudut. Sebab itulah biasanya yang berkelayakan, yang dianggap layak mengeluarkan pendapat atau yang dianggap layak pendapatnya diterima, itu pendapat ini keluar oleh seorang faqih. Sebab cara istidlalnya mengambil kira banyak dalil, banyak aspek ini, dari sini kemudian diambil kesimpulan dengan mengambil kira banyak aspek. Beliau terkenal seorang yang faqih dan Masya Allah ratusan kitab yang dikarangnya. Dan secara pribadi memang saya sangat meminati beliau, bukan karena jumpa, karena meminati karangannya. Ya si banyak adalah koleksi kitab-kitab beliau yang beliau wariskan, sehingga sulit untuk secara pribadi dengan ilmu yang sangat sedikit, sulit untuk mencari celah salahnya, gitulah. Kalau zaman baca buku dan bertanggung jawab, biasanya kita menemukan pendapat-pendapat penulis itu yang kita mungkin akan meragukan atau bahkan menyalahkan. Ya, sama ada meragukan atau menyalahkan itu karena kebodohan kita, wallahu alam lah. Sebab ada dua orang suka meragui atau menyalahkan, itu hanya dua je kemungkinan. Ada kemungkinan, satu karena kejahilannya, kedua karena terlalu pandai. Ya, kalau seorang doktor katalah suruh baca buku karangan budak SRP. Ya kan, lu pandai mana banyak salahnya kan.
Banyak menyalahkan karena aku terlalu pandai. Saya terlalu pandai atau terlalu bodoh. Berbeza dengan Dr. Yusuf Al-Qaradawi almarhum. Sangat sulit nak mencari celah kesilapannya atau pendapat yang meragukannya karena sangat mudah dicerna. Tahu cerna? Ini bahasa saya. Pendapatnya tentang masalah agama sangat mudah dicerna. Tahu cerna? Cerna itu hadam lah dihadam. Tapi biasanya untuk makanan kan. Jamaah makan katalah apa namanya ya buah-buahan dengan makan apa namanya biji-bijian yang keras seperti buah keras, mana yang mudah dihadam? Dr. Said Tontawi satu di antaranya, yakni mantan Syekhul Ashar yang mengarang tafsir Al-Wasit namanya. Beliau menguraikan ayat ini begini ya Mas sekalian. Laqad talaba haulai dzalimun nuzul malaika alaihim. Mereka orang-orang yang zalim, orang-orang kafir musyrik dalam ayat 21 memohon, meminta, mengharapkan agar Allah turunkan malaikat ke atas mereka memberikan testimoni tentang kerasulan Nabi, kan gitu ya. Atau mereka mengharapkan jumpa Allah sendiri. Turunnya malaikat. Nah, jadi permintaan mereka ini memberikan maksud malaikat itu datang dengan membawa berita gembira lah, nuzul. Tetapi Allah jawab dalam ayat 22, yauma yarawna. Jadi bukan Allah tak kata ya kami turunkan, bukan. Tapi Allah kata ya kami bagi kamu peluang untuk melihat malaikat. Bukan berjumpa malaikat, melihat. Ini artinya apa? Sanujibuhum ila ma talabuhu walakin bi suratin ukhra tahtalifu khilafan kulliyan amma yatawaqqaunahu. Allah merespon permintaan mereka itu seakan-akan Allah berfirman begini, ya kami akan kabulkan permintaan kamu itu, tetapi tidak sesuai dengan apa yang kamu minta. Kamu mengharapkan, meminta pada kami agar kami turunkan malaikat pada kamu membawa berita gembira buat kamu. Tetapi kami akan turunkan malaikat kepada kamu sehingga kamu dapat berjumpa dengannya, bukan membawa berita baik, tapi membawa lawan berita baik lah. Ya, bad news lah. Ya, rondo. Jadi apa ya? Sebab apa? Bila tiba masa mereka nanti jumpa malaikat, melihat malaikat, ya, melihat malaikat akan menjadi masalah buat mereka. Menyampaikan berita buruk, yakni mereka dicabut nyawanya dalam keadaan su'ul khotimah. Dan ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Anfal ayat 50. Coba lihat ayat 21 dari surah Al-Furqan ini. Pada hari mereka melihat malaikat, malaikat kata la busyra lil mujrimin, itulah dijelas oleh Allah dalam surah Al-Anfal ayat 50. Al-Anfal surah yang ke 8. Surah 8. Tengok Allah berfirman, walau tara id yatawaffal ladzina kafaru al malaikata. Muhammad, kalaulah engkau dapat melihat dengan mata kepala, itkala, pada masa, pada ketika yatawaffa, mematikan, mencabut nyawa maksudnya, alladzina kafaru, akan orang-orang kafir itu. Siapa dia? Al malaikah, para malaikat. Ini susunan Al-Quran ya, jadi subjek dia letak belakang, verb
objek baru subjek. Kalau susunan biasa kan kata kerja, kata buatan, subjek dan objek. Jadi susunan Melayu biasa, Muhammad, kalaulah engkau dapat melihat, menyaksi dengan mata kepala ketika orang-orang kafir ini dimatikan oleh malaikat, atau ketika malaikat mencabut nyawa mereka. So agak-agak orang yang mati ketika malaikat cabut nyawanya ini dapat melihat malaikat atau tidak? Agak-agak. Setiap manusia yang hendak meninggal dalam proses ikhtidar, proses berpisahnya nyawa dan jiwa daripada tubuh badan, agak-agaklah melihat malakul maut yang hendak mencabutnya atau tidak? Melihat. Tak payah minta, nanti melihat sendiri. Tak payah. Tak payah sabar je lah. Tak payah tak sabar-sabar. So dia akan jumpa. Dan ketika malakul maut menjumpai mereka dan mereka orang kafir melihat malakul maut, apa yang dilakukan oleh malaikat yang mereka harapkan selama ini? Ingin jumpa malaikat, ingin tengok malaikat. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Apa tu? Yadribun, mereka memukul. Mereka siapa ni? Mereka malaikat melepuk, nala wujuhahum, wajah-wajah mereka orang kafir, wadbarahum, dan belakang mereka. Ini di alam barzahkah atau di alam dunia? Ini semasa mereka masih hidup atau selepas mereka mati? Di persimpangan jalan, dipanggil sa'atul ihtidar. Al-ihtidar itu maknanya masa saat proses berpisahnya nyawa dan jiwa dari tubuh badan. Nak katakan mati pun belum, nak kata hidup pun setengah mati. Jadi maksudnya itu panggil setengah mati itu. Kaki sebelah masih di dunia, kaki sebelah sudah di alam barzah, macam itulah. Jadi saat itu mereka sudah mula merasakan siksa daripada Allah melalui tangan-tangan malaikat. Orang seperti kita ni kalau kena penumbuk Mike Tyson pingsan dia masih. Itu baru Mike Tyson. Kenal Mike Tyson? Saya kira jangan tak kenal. Tak payah kenal pun tak apa. Pingsan, itu baru tumbukan manusia. Ini lepukan malaikat, yang menala malaikat. Ini yang Allah katakan, awak selama ini nak sangat, minta sangat pada kami agar kami turunkan malaikat dan jumpa kamu. Dan mereka harapkan malaikat ni bawa hadiah lah, bawa berita baik lah. Lalu Allah jawab dalam ayat 22 tu, ya, aku akan kabulkan permintaan kamu. Tapi saat kamu nanti jumpa malaikat, melihat malaikat yang aku utus, yang selama ini kamu minta nak sangat tu, ya jangan haraplah akan bawa berita gembira. Karena malaikat yang pada saat kamu melihat mereka, yadribuna wujuhahum. Wa'iyadzubillah, berbeza dengan malaikat yang akan dilihat oleh orang mukmin, atau berbeza dengan orang mukmin ketika tiba masa melihat malaikat. Orang mukmin bila sakaratul maut boleh melihat malaikat? Boleh, setiap manusia boleh. Dan malaikat itu malaikat yang sama, namanya malakul maut. Mukmin jumpa akan melihat malakul maut. B kafir melihat malakul maut. C munafik juga dapat melihat malakul maut. Yang dilihat sama, makhluk yang sama. Tetapi sama-sama malakul maut maksud saya. Tetapi sikap malakul maut yang dilihat oleh A, B, C tidak sama. Bergantung kepada siapa yang akan ditemui oleh malaikat.
Jika yang ditemui oleh malaikat ini orang mukmin, malakul maut ya mesra, mukanya manis, senyum, macam itulah, menarik, menawan. Tapi bila malaikat menampakkan dirinya, malakul maut kepada orang kafir, mukanya mukanya seram, menakutkan, bengis. Ini contohnya ini. Adakah ketika malaikat pukul dan lepuk orang kafir ini mukanya senyum? Aku ni pemurah, lebung. Aku ni penyayang, kedum. Ya, mesti bengis lah, kereh. Tapi coba perhatikan malakul maut yang sama ketika memperlihatkan dirinya kepada orang mukmin, pada orang mukmin. Lihat surah Fussilat. Sekarang Fussilat ayat 30. Fussilat ayat 30. Ya, sengaja saya suruh jamaah cari itu biar mesra dengan Quran lah. Tak apa, seluruh 30 juzuk semua lusuh tak apa. Jangan surah Yasin aja yang lusuh. Ini Quran mahal-mahal yang lusuh surah Yasin sampai koyak rabak. Surah Dukhan masih melekek dia punya page dia. Nanti surah Dukhan tu protes. Apa pasal you tak pernah tengok saya, katanya. Fussilat ayat 30. Tengok. Innalladzina qalu, sesungguhnya orang-orang yang mereka berkata, maksudnya berkeyakinan ni, Rabbunallah, sesungguhnya orang-orang yang berkata atau berkeyakinan Tuhan kami adalah Allah. Satu, mukmin ini baca asyhadu alla ilaha illallah, tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah. Istiqomah dengan akidah tauhidnya. Susah senang ke tetap akidah tauhid. Kaya miskin akidah tidak dijual. Sakit sehat akidah mantap. Dalam negeri ke luar negeri akidah mantap. Masih di multazam terasa Allah sangat dekat. Ketika cuti di Hawaii pun terasa Allah dekat. Itu maknanya istiqomah. Ini masih di multazam terasa malaikat dekat sangat, mengikori ke mana-mana. Mandi-manda di tepian Caribbean, agak-agak di sini tak ada malaikat. Itu yang sesuka hati. Orang yang macam ni, akidah tauhid, kemudian istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Ini baru belum betul-betul tatanazzalu ni. Tatanazzalu turun alaihim, atas mereka. Turun ala, mana bukan turun ke atas ya sebenarnya, turun menghadap, menemui. Turun menemui mereka, orang-orang mukmin dan Islam ini, al-malaikah, para malaikat. Ingat malakul maut ni seorang saja jamaah sekalian, tapi pembantunya ramai. Malaikat yang ditugas oleh Allah untuk mencabut nyawa namanya malakul maut, tapi pembantunya ramai. Sebab itu dalam Al-Quran bila cerita kematian bukan seorang malaikat, malaikat. Karena banyak pembantu. Itu dalam hadis dijelaskan, Quran pun menjelaskan. Apa para malaikat yang menemui orang mukmin ini daripada masa hidup di dunia hingga sakratul maut? Membawa berita gembira. Berita gembira itu satu, alla takhafu. Apa tu? Tuan-tuan janganlah takut. Ya, orang mati mesti takut. Menghadapi masa depan yang belum jelas, belum pasti, takut. Malaikat kata, tuan-tuan, puan-puan tak perlu takut. Wala tahzanu, kedua. Janganlah sedih. Tengok ke belakang, mentengok family dia, anak cucunya, perniagaannya, sedih. Nak meninggalkan usahanya. Malaikat kata, jangan sedih tinggalkan dunia dan jangan takut menghadapi masa depanmu. Masa depanmu sudah ada jaminan daripada Allah.
apa yang Allah sediakan buat kamu di masa depan kamu jauh lebih baik daripada apa yang kamu tinggalkan. Sebab itu kamu tidak perlu takut dan tidak perlu sedih. Yang ketiga, wa absyiru bil jannah. Apa tu? Dan bergembiralah kamu puan-puan tuan-tuan dengan surga. Orang seperti tuan, orang seperti puan ini berhak bergembira dengan surga. Bayangkan. Itu waktu ikhtidar. Saat ketika seseorang menghadapi kematian, proses berpisah nyawa daripada badan. Tiba-tiba malakul maut yang biasanya garang, bengis, kejam, senyum datang. Puan jangan takut, jangan sedih. Puan berhak bergembira dengan surga yang dijanjikan oleh Allah pada kamu. Yang keempat, apa kata malaikat? Nahnu awliyaukum. Apa tu? Kami ni para malaikat yang Allah utuslah. Awliyaukum. Awliya jamak daripada wali. Kami adalah wali-wali kamu semua. Wali itu penjaga, teman setia. Ya, mengeskotlah ke mana-mana ni, bodyguard. Kami selama ini sentiasa mengawal tuan-tuan di dunia. Masa di rumah, masa di pasar, masa lamari, keluar negeri, sentiasa atas perintah Allah. Masya Allah, orang mukmin ni jangan yang dikawal, bodyguard dia malaikat. Jangan datang kemari bodyguardnya malaikat, tak payah khawatirlah. Tak payah khawatir. Kalau orang punya bodyguard kami dan terlatih, apalagi bodyguard itu yakni mantan pegawai KGB. Sebelah kanan KGB, sebelah kiri Mossad, depannya CIA. Itu agak rasa aman atau tidak? Rasa aman ya. Baru manusia ini malaikat yang aulia itu daripada wali ya, Mas kan? Mufradnya wali. Wali itu maknanya ada 3 dari segi bahasa. Wala yali makna pertama dekat. Makna pertama dekat. Wala yali makna kedua melindungi. Dan yang semakna dengannya, melindungi, menjaga, mengawal. Makna yang ketiga, wali maknanya mencintai, menyayangi. Dan yang semakna dengannya. Jadi waliullah maknanya orang yang dilindungi oleh Allah, disayangi oleh Allah, dekat Allah. Karena dia dekat Allah, dia menyayangi Allah, dia membela agama Allah, maka Allah itu namanya wali. Dari segi bahasa. Nah, malaikat yang Allah utuskan ini, kamu jangan khawatir, aku ni wali-wali kamu. Maknanya kami atas perintah Allah disuruh untuk menjaga kamu, melindungi kamu, kan? Sentiasa berada dekat denganmu. Fil hayati dunia, di dunia, wa fil akhirah. Masya Allah. Begitu setianya lah malaikat. Coba apakah orang-orang mukmin seperti ketika malaikat sedih? Tak sedih ya. Wah, malaikat yang sama tu. Malakul maut yang sama. Bersama timnya. Malaikat ni ada timnya. Ada tim dia. Yang dihadapi orang kafir, ya bengislah, kejamlah. Yang dihadapi orang mukmin, macam ni ya. Jadi kita lah sebetulnya sama sekali manusia lah yang boleh menentukan malaikat yang nanti bila ditemui mesra ke tak mesra, ya terpulang kita lah. Terpulang kita. Malaikat hanya akan bersikap sesuai dengan perbuatan kita. Waliyadzubillah. Ini jawapan Allah kepada orang kafir tadi. Jadi Allah tak berfirman yauma tanazzalul malaikah. Tak. Faham mereka minta tanazzul. Yakni karena dari awal-awal lagi Allah beritahu pada mereka ketika mereka tiba masa mereka melihat malaikat, laisat 'alat tariqah allati talabuha, kata Syaitan Tawi, yakni tidak sebagaimana yang mereka harapkan. Yang mereka harapkan jumpa malaikat, ya kabar gembira yang dibawa, tapi lain yang diharap.
Lain yang apatah lagi malaikat kata la busyra, la busyra, la busyra. Tidak ada kabar gembira untuk orang-orang kafir. Seperti orang mukmin yang istiqamah, la tahzanu, la takhafu, la tahzanu wa abshiru bil jannah. Jadi berbeza. Itu bergantung pada kita je mas sekalian. Malaikat hanya ikut aja. Seakan malaikat ini, kalau kamu mau nanti bila kamu jumpa aku mesra dengan kamu, ya kamu kena buat inilah. Ni. Tapi jika nanti kamu buat ini, nanti kamu jumpa aku, kamu melihat aku, ya malaikat akan bersikap seperti yang Allah sebutkan di dalam surah Al-Anfal 50 tadi lah. Wala'iyadzubillah tumadzubillah. Dan itu banyak sekali dalam Al-Quran ayat yang seperti ini, ya, seperti ini. Jadi ringkasnya, al-malaikah yang dilihat oleh orang kafir suatu saat pasti dapat melihatnya. Tukhbiru ahlal kufri, akan memberitahu kepada ahli kufur bahwa kabar gembira daripada Allah haram atas mereka. Mereka tidak akan mendapatkan kabar gembira. Waliyadzubillah. Bagaimana itu nasibnya, ya? Nasib yang kedua, nasib mereka yang kedua, bagaimana nasib amalnya di akhirat? Kita baca ayat berikutnya, ayat 23. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an manthura. Wa qadimna, dan kami hadapi. Ayat 23, ila kepada. Nah ini kami, ya, kami Allah. Ila kepada ma apa sahaja amilu yang mereka orang-orang kafir telah kerjakan masa di dunia, maksudnya. Tengok amalin tu, tengok amalin ini yakni nakirah tu. Dan kami akan hadapi apa saja perbuatan baik yang mereka lakukan dahulu masa di dunia. Setelah kami himpun semua amal baik mereka, faja'alna, lalu, bukan maka. Mana tak perlu tunggu masa lama. Fa itu namanya rabtul jawab. Faedahnya tartib wa ta'aqub. Untuk menyambung dua kalimat antara jumlah yang pertama qadimna ila ma'amlin amlin dan jumlah faja'alnahu haba'an manthura, disambung dengan fa. Jadi fa itu huruf penyambung, huruf ataf. Huruf ataf namanya, ya. Faedahnya untuk tartib wa ta'aqub, memberi maksud bahwa kejadian yang kedua itu berlaku sejurus pada yang pertama, tanpa ada gap masa. Saya selalu mengatakan, malam tadi saya balik rumah, tiba rumah pukul 11, fa tidur. Mana lalu tidur, tak payah tunggu lama-lama, tak sempatlah nak minum pun tak sempat. Sampai rumah pukul 11, fa tidur tu, mana fa tu boom tertidur macam tu lah. Tapi malam tadi sampai rumah pukul 11, kemudian thumma tidur. Mungkin tidurnya pukul 2 lah. Itulah maksudnya ni. Jadi fa tu tak ada jarak masa sama sekali. Begitu amal baik mereka dihimpunkan oleh Allah di hadapan Allah, lalu Allah kata, kami jadikan ianya, ya amalan itu, haba maknanya haba ni habuk. Kalau haba bahasa Kedah kabar, ya. Haba tu kabar kan. Haba. Sekarang agak susah saya melihat haba. Tapi saya masa kecil, saya masih ingat dulu kampung, bila matahari pukul 8, pukul 9 masuk rumah, pasal gentengnya itu ada lubang-lubang. Kita siling tu berlubang, pasal tak ada ini. Wah, ini mewah tak mimpi, ni dah kira surga.
Jadi ada lubang di bumbung tu. Jadi bila matahari pagi cerah tu masuk rumah kan. Kan apa di laluan sinar tu kan ada. Nah itulah habak tu bahasa Arab. Jadi nak apa ringan sangat pun tidak, berat sangat pun tidak. Sebab kalau ringan sangat pasti terus ke atas kan. Terus ke atas. Pasal terlepas daripada graviti bumi. Tapi kalau ada berat sikit, pasti akan melekatlah ke almari ke dinding ke lantai ke. Ini tidak sentiasa melayang. Yang melayang-layang itu nak kata ringan sangat pun tidak. Sebab kalau ringan sangat maknanya graviti bumi dah tak ada kesannya lah. Dia akan terus hilang entah mana. Taklah berat sangat. Kalau berat sangat maknanya di pada graviti bumi akan jatuh lah. Melekat ke kalau melekat itu namanya bukan habak. Namanya tuh yang melekat di atas almari, di meja. Ini yang sentiasa halus kan. Bahkan kalau kita bernapas pun, dan ke masa kecil kami itu ajalah mainan dia. Masuk hidung tu, tapi taklah tersedak tak apa. So mana benda yang sangat halus, itu makna asal habak. Manthura, yang berterbangan. Manthur pakai tha ya. Kalau mansyur pakai shin, apa disebarkan. Tersebar. Kalau mansur pakai shad, yang ditolong. Jadi kena bacanya kena betul lah makhrajnya. Jangan haba'an mansura, habuk yang ditolong. Bukan mansur. Kalau nama orang kan mansur pakai shad. Atau mansyur, kalau mansyur pakai shin ditebarkan. Macam apa ya? Ketah lah, ketah di. Macam orang yang Pak Tani menabur baja. Kan baja itu namanya mansyur. Pakai shin. Ini manthur, berterbangan sendiri. Tidak, macam tidak ada tenaga yang bukan kita, tapi itu masih karena ringannya itulah. Ini nasib amal mereka di akhirat. Jamaah sekalian, mari kita dalami ayat ini dengan mengambil kira ayat yang lain. Sebab mungkin bila kita baca ayat yang lain mungkin agak membingungkan. Sebagai contohlah, apa ayat terakhir daripada surah Al-Zilzalah? Al-Zilzalah ayat terakhir. Allah hafal tak payah tengoklah. Hafal dah. Surah Idza Zulzilat. Azza tu Idza Zulzilat lah. Ayat terakhir, ayat 7, ayat 8. Fa may ya'mal wa may ya'mal. Tengok. Artinya siapa saja yang melakukan beramal mengerjakan amal baik walaupun hanya seberat zarrah. Amal baik seberat zarrah, yarahu, apanya? Pasti yarahu. Orang itu yang melakukan itu pasti akan melihatnya. Dan siapa saja yang melakukan amal keburukan walaupun hanya seberat zarrah, pasti yarahu, dia akan ayat ini memberi maksud apa ni jemaah sekalian? Allah kata siapa yang buat baik walaupun seberat zarrah, dia akan melihatnya. Siapa saja yang buat jahat walaupun seberat zarrah, pasti akan melihat. Ayat ini apa yang Allah nak beritahu kita? Mana setiap amalan pasti ada balasannya. Allah nak beritahu setiap amalan itu pasti ada kira-kira dia di akhirat. Adalah kira-kira dia. Bila amal baik adalah balasan baik walaupun hanya seberat zarrah. Amal jahat walaupun seberat zarrah, bila tak dapat pengampunan adalah balasan dia. Jadi ada kira-kira dia. Maknanya amalan manusia di dunia, di akhirat oleh Allah diambil kira. Tidaklah hilang dia punya rekod dia. Tapi ayat yang sedang kita pelajari ini, ayat 23 surah Furqan, apa maksudnya ini? Bagaimana nasib amalan orang kafir? Dalam ayat 23 surah Furqan, Allah akan jadikan
Debu yang baik, debu yang berdebar ni ada kira-kiranya ke atau tak ada kira-kira? Maknanya memberi masa apa? Sia-sia kan? Sia-sia debu lah. Sebanyak mana pun macam habuk lah. Macam mana ayat 23 ini macam, kalaulah kita fahami secara sederhana, mana orang kafir seronok leh. Seronok. Amal aku rupanya tak ada kira-kira. Dah jadi abu dah. Kan? Dah jadi abu yang berterbangan. Tak bila ayat surah Zilzalah tadi, tak ada rupanya yang tak diambil kira. Rupanya tidak ada yang tidak diambil kira rupanya. Dan banyak lagi lah ayat yang lain dalam surah Al-Kahfi. Saya yakin sudah hafal ayat 49. Macam mana surah Al-Kahfi ayat 49? Hafal kan Al-Kahfi 49? Ya sudah hafal lah Al-Kahfi 49. Hafal lah tu. Ya dibaca sering-sering lah, setengah hafal jadilah. Al-Kahfi kan itu tiap Jumaat mesti dibaca tu ya. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fih. Ya kan? Pada hari kiamat nanti wahai Muhammad, apabila wudi'al kitab, catatan amalan manusia telah diletakkan, maknanya hendak dihisab, hendak dinilai, hendak dipertanggungjawabkan, hendak ditimbang. Fataral mujrimin, lalu Muhammad engkau akan lihat orang yang banyak dosa, musyfikin, ketakutan, gerun, ketakutan, pucat dia, mimma fi, daripada apa yang ada dalam catatan itu. Orang-orang banyak dosa melihat rekodnya, pucat dia masa ketakutan di akhirat. Lalu apa komentar mereka? Fayaqulu wa yaqulun, dan mereka berkata, ya wailatana, aduhai celakalah kami, dia kata. Aduhai celakanya kami. Itu terjemahan bebas. Kalau terjemahan harfiah, wahai kecelakaan kami, marilah. Itu terjemahan yang sebenarnya. Ya itu kan munada. Wahai. Macam ya Allah, wahai Allah, ya Nabi, wahai Nabi, ya Adam. Ya, jadi ya wail itu maknanya wailun itu kecelakaan. Jadi ya wailatana maknanya nah itu kami. Jadi wahai kecelakaan kami, mailah. Macam itulah. Itu makna sebenarnya. Apa dia kata? Mali hadzal kitab. Ini buku apa ini? Ini rekod apa ini? Fail apa ini? Mali hadzal kitab. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak meninggalkan, tidak mengabaikan perbuatan ima kecil wa ima besar wa ima kecil illa ahsaha. Melainkan ia kira, ia hitung, ia catat, ia berkira. Sebab bagi mereka masa dunia, jangankan amal yang kecil, amal yang besar pun mereka fikir tak ada rekod. Rupanya di akhirat selepas ditunjukkan rekodnya, file dia, tidak ada amalan yang dibuat oleh manusia, sama ada amalan yang berat-berat yang besar-besar atau amalan yang kecil, melainkan di situ ada ahsaha. Itu yang orang kafir terkejut tu. Lah, saya fikir tak ada apa-apa, saya fikir dulu tak. Itu yang musyfikin tu. Mereka terkejut. Mereka terkejut dan mereka ketakutan. Wa wajadu ma'amilu hadira, dan mereka akan dapati apa yang mereka lakukan di dunia itu hadiron. Hadiron maknanya hadir, ada di hadapannya untuk mereka dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yadlimu rabbuka ahada, dan Tuhanmu tidak menzalimi seorang pun. Surah Al-Kahfi ayat 49 ini memberi maksud bahawa amalan manusia di dunia, tak kiralah mukmin termasuk orang kafir, di akhirnya diambil kira atau tidak?
Dia berkira kan? Kan mereka melihat sendiri. Dan mereka boleh membacanya, boleh memahaminya, bahkan mereka ketakutan. Tapi kenapa dalam ayat 23 Al-Furqan ini kata, amalan mereka akan menjadikan haba yang berterbangan. Kan seakan di situ macam ada, dasar bahasa Arab panggil macam ada ta'arud. Ta'arud itu percanggahan. Kalau kita fahami berdiri masing-masing ayat, semacam ada percanggahan. Kalau ikut ayat 23 surah Furqan, amalan ini makna orang kafir menang. Udahlah, jadi habaq lah. Tak ada pertanggungan apa-apa karena apalagi mansur, pertimbangan dah. Tak bila lihat ayat apa surah Al-Zilzalah, surah Al-Kahfi, hadirun pula, dihadapkan pula, disuruh baca pula. Dalam ayat Iqra' kitabak, Allah kata, baca sendiri buku kamu. So apa ni maksudnya kedua ayat yang macam ada ta'arud ini? Jamaah sekalian, di sinilah perlunya satu ilmu sebenarnya, tapi ialah kita tidak menguasainya, kita masih banyak belum belajarnya. Ada nama ilmu bahasa yang amat baik, nama ilmu balaghah. Itu sangat penting bagi orang yang membaca Al-Quran. Tak menguasai bahasa Arab memang sulit sekali. Susah karena pasti nanti pemahamannya berdasarkan terjemahan. Dalam bahasa balaghah, ayat yang ke-23 ini, dalam ke-23 ini ada apa istilahnya, yakni nih al-isti'arah namanya, at-tamthiliyah. Ini namanya tamthilah. Saya tidak akan menjelaskannya, hanya memberitahu aja. At-tamthiliyah, isti'aratut tamthiliyatu dalam istilah balaghah. Jadi tanpa memahami ilmu ini seakan-akan ada ta'arud lah. Al-isti'arut tamthiliyatu dalam bahasa Melayunya lah pengertiannya, lebih kurang dalam bahasa Melayunya beginilah. Kalau saya tidak salah lah. Kalau saya tidak salah ingat, karena maklum sudah lama belajar dan lama tak belajar. Saya belajar ini dahulu tingkatan 4. Tingkatan 4 maknanya ya tingkatan 4 lah. Maknanya kalau di sini kan tingkatan 4, 45 SPM ya. SPM 2 tahun 3 tahun. Sebab saya tak ambil SPM. 2 SPM 2 tahun Oh iya, 6 tahun sekolah rendah. Lepas itu 3 tahun 2 tahun SPR apa? Dulu. SRP, kemudian lagi ambil 2 tahun. 2 tahun, lepas itu STPM. Habis ada yang tak ambil STPM tu? Oh, terus masuk kolej, ambil pra. Oh ya. Oh, diploma gitu ya. Oh ya. So beza ya. Ya, sebab kalau setelah kami dulu 6 tahun sekolah rendah, 6 tahun sekolah menengah, macam itulah. Barulah masuk ST. So 12 tahun lah. Nah, ini saya belajar tingkatan 4 sama syiat balaghah. Yang wajar nama Ustaz Syafi'i. Ustaz Syafi'i. Ustaz Syafi'i ini saya kagum karena ya mungkin itu apa ya, subjek yang dia pegang sudah lama kayaknya. Habis nahwu, soroh, balaghah tu macam luar kepala. Masuk kelas tu tak pernah bawa buku. Tak pernah, satu buku tak pernah. Tahu-tahu cakap aja, bla bla bla. Jadi yang lain pun kena tulis. Buku ada tapi tak pernah dibaca karena sudah Al-istira'atam silah ni jam saya, ini istilah balaghah ya. Kalau dalam bahasanya yakni lebih kurang apa ya? Suatu susunan kalimat. Istiarah tamsilah dari susunan, tahu kalimat tahu ya? Kalimat tu kalimat dia. Oh, bukan word. Kalimat maksudnya kalau dalam bahasa Melayu sentence. Jumlah bukan word, bukan satu patah kata. Jadi suatu susunan jumlah atau suatu ayat atau sentence yang digunakan
bukan pada makna yang sebenar, bukan dalam yang sebenar, kerana ada persamaan atau ada keserupaan antara makna yang sebenar dengan makna majazi. Tahu kalau makna majazi tahu? Makna sebenar tahu? Makna majazi? Kalau saya ketika tahu tangan kanan saya sakit. Tahu tangan kanan maknanya? Kalau saya kata tangan kanan saya sakit, itu makna sebenar atau makna majazi yang jamaah faham? Tangan. Makna sebenar ni lah. Tapi kalau dia itu tangan kanan saya, tahu apa maksudnya? Dia itu tangan kanan saya. Adakah jamaah memahami, macam mana tangan awak boleh berjalan? Ya janganlah macam tu. Itu yang majazi itu macam tu lah. Faham ya? Dia itu panjang tangan. Pasal dia berjalan, dia berdiri, pakai tangannya lepas lutut. Dia itu panjang tangan. Ya, sebab tangannya ada 1 meter lebih. Faham, tapi kalau kita sama, awak kena hati-hati. Dia itu panjang tangan. Maksudnya apa tu? Suka mencuri kan? Kalau panjang tangan diartikan suka mencuri, tangan kanan difahami sebagai apa tangan kanan? Bahasa majazi tangan kanan mana orang kepercayaan ya? Itu mana majazi, majaz, hiasan. Jadi isti'arah itu jamaah satu susunan jumlah yang bukan pada makna yang sebenar. Kerana ada persamaan atau penyerupaan dengan antara makna sebenar dengan makna majazinya. Contoh kalau ayat ini kita artikan dengan makna sebenar, apa jamaah sekalian terjemahannya? Ayat 23 kalau kita artikan dalam makna yang sebenar-benarnya, yang asli, al-ma'na al-asli, apa maknanya? Nanti di akhirat kan Allah akan jadikan amal baik orang-orang kafir ini menjadi, kan itu makna yang sebenar. Tapi apakah itu maksudnya? Oh tidak, ini makna majazi. Nah, ayat yang seperti itu namanya al-isti'arah at-tamsilah. Tamsilah itu perumpamaan. Faham ya? Faham ya? Baik, dalam surah coba contoh yang mudah lagi. Surah Al-Hujurat, coba lihat. Al-Hujurat, ayat yang pertama. Sangat ini lebih mudah difahami. Al-Hujurat, ayat yang pertama. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha ila akhir ayat. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tuqaddimu, terjemahan aslinya jangan kamu mendahului. Qadam itu makna depan Qadam sekarang ada kan orang Arab kata taqaddam ilal amam, taqaddam, sila-sila maju ke hadapan. Jadi la tuqaddimu makna jangan mendahului. Jangan kamu meletakkan dirimu, jangan kamu memposisikan dirimu di hadapan baina yadaillah, di hadapan Allah dan Rasulnya. Kalau makna yang asli, kalau kita ibarat berjalan, ini mana yang asli ya, sebab untuk memudahkan, kita berjalan, kita di depan, Allah dan Rasulnya di belakang. Begitulah. Kita nak pergi mana? Oh, kita nak pergi ke mana punya? Pusat bandar. Wow. Kita jadi Pak Imam, duduk depan, di belakang tu Allah dan Rasulnya. Ini makna yang asli ini. Tapi adakah makna ayat ini boleh kita fahami makna yang asli? Tak boleh. Kita kena alihkan kepada makna majazinya. Sebab ayat ini namanya
al-isti'arah at-tamthiliyah. Itulah contohnya. Maksudnya apa agaknya? Kita ini dalam bertindak, ya mas kalian, dalam melakukan apa saja amalan dalam hidup, dalam menjalani kehidupan, dalam menentukan halal ke haram, dalam menentukan ini boleh ke tak boleh, dalam menentukan ini sesat ke atau ini hidayah, ini lurus ke atau bengkok. Tunggu dulu, kita tunggu di depan, di belakang, biar Allah cakap dahulu, biar Nabi cakap dahulu. Itulah maksudnya. Jadi kita tunggu apa kata Allah. Allah dan Rasul kita letakkan depan, kita di belakang. Ayat ini maksudnya seperti itu. Tapi mana asalnya? Janganlah kamu duduk depan Allah dan depan Rasul. Jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Itu makna hakikatnya macam tu. Nah, ayat seperti ini mesti untuk memahaminya, mau tak mau mesti gunakan balaghah. Dan ini pembicaraan luah ni ahli sunnah jamaskan. Itu baru, ini contoh. Isyarat macam-macam ya jenisnya. Saya kata lagi, bila orang ahli fiqah pasti menguasai seperti itu. Quran dikuasai, hadis dikuasai, dan seperti itu orang fakih pasti muhadis. Kebanyakannya. Karena itu ilmu alat. Tapi malangnya itulah, oh dia itu ahli fiqah, itu hadis tak tahu. Itu pelik bunyi dia. Sebab mungkin pemahaman orang awam begitu. Ya. Dia itu ahli fiqah, tapi tafsir tak erti. Mana boleh? Mana boleh? Faham ya? Itu. Jadi ayat ini namanya apa? Ayat isti'arah tamtsiliyah. Tidak boleh kita fahami seperti maknanya yang sebenar, yang asli, yang asal. Sebab kalau makna yang asli, amalan orang kafir, kebaikan orang kafir nanti di akhirat terus Allah jadikan jadi apa tadi? Habuk. Ya sudah, tak ada pertanggungjawaban, tak ada apa-apa lah. Tapi ini perumpamaan tamsiliyah. Ini bermaksud karena ia tamsiliyah perumpamaan, jadi hendaklah diartikan secara majazi. Maknanya sebanyak manapun amal kebaikan yang dilakukan oleh orang kafir tidak memberi apa-apa manfaat bagi dirinya. Ibaratnya hanya jadi macam abu itulah. Tidak ada memberi apa manfaat. Walaupun di dunia mempunyai banyak jasa, banyak amal. Kan ramai orang kafir yang dermawan, orang kafir yang sopan santun, orang kafir menjaga mak bapak dari segi kejiranan, orang kafir yang banyak derma dia, kan. Orang tua dibuatkan rumah Sri Kenangan, tengok. Kampung orang ni masa dibuatkan apa namanya bus stop free itu. Katalah kalau orang kafir macam tu. Ada satu kampung dibuatkan jambatan, kan? Akhirnya mudahlah orang kan. Tapi karena sungai belum ada, dibuatkan sungai dahulu baru buat jambatan. Ya karena sangat baik kan. Bila sangat baik, bukan jambatan dibuat, sungai dibuat dahulu. Yalah kalau tak ada sungai macam nak buat jambatan? Nak tunjuk baiknya. Semua itu ya mas kalian menjadi sia-sia. Ibaratnya hanya menjadi habuk yang bertebangan di akhirat nanti, gitulah. Tidak bermanfaat sikit pun. Itu maksud ayat ini. Maksud ini. Berbeza dengan amal kebaikan yang dilakukan oleh orang mukmin atas dasar imannya. Jangankan banyak, jangankan besar. Amal baik yang sedikit sekalipun, yang kecil sekalipun, ia akan dapat alasannya. Jamaah ingat apa namanya hadis Nabi yang sahih, saya yakin sudah dipelajari itu. Nabi memberitahu kita nanti ada ahli surga yang oleh Allah diberi kebebasan untuk bergerak ke mana-mana. Ahli surga ini rupanya macam-macam nikmat dia. Salah satu nikmat yang Allah berikan kepada ahli surga itu Allah beri kebebasan pada mereka untuk bergerak, berjalan-jalan. Happy go lucky lah. Sekejap di sana, ya menunjukkan senang kan. Jalan-jalan, macam itulah. Tapi di surga. Jadi sahabat pun
ingin tahulah, ya Rasulullah, siapa orang mukmin yang macam tu? Ya Rasul, begitu senang. Ini tentu orang yang hebat. Rupanya amal yang diberikan di dunia dahulu, Masya Allah, sangat sederhana ya Mas sekalian. Tahu apa amal orang ni yang di sekarang dapat? Yang hohe-hohe tadi lah. Di sini, di situ. Amal dunia zaman sekarang. Jadi di Nabi ceritakan ni, tak tahulah orang itu orang mana. Nabi cerita pasti ada orang yang macam itu. Mungkin umat Rasulullah, atau mungkin umat dahulu, umat Nabi dahulu. Amal orang di dunia, ni orang sederhana, bukan orang besar, orang kecil, orang biasa. Jadi ada laluan ramai orang, apa untuk laluan ramai orang lah. Orang lalu lalang yang dahulu apa ya, berjalan kaki ke, mungkin naik keldai ke, itu aja lah, tunggang keldai ke, tunggang apa namanya, kuda, kalau yang kaya kuda lah. Ya macam sekarang pun masih juga orang sana pun menunggang kuda, tunggang rimau, menunggang kijang, tunggang kenari, macam sih orang sekarang. Naik lembu. Dah kan dah dari nama brand kereta kan. Tu ada kuda macamnya, ada rimau, ada kancil, ada yang kaya naik lembu. Tu lembu jini. Jadi ada pokok depan rumah tu, pokok rendang, dan ada satu ranting tu mengapa ya? Menjolok ke jalan sehingga menghalaulah pemandangan orang yang lalu lalang. Dia susah. Lalu tergerak hati orang ini. Ya Allah, ya Tuhanku, susah orang nak jalan ni, boleh bahaya. Kalau ini bahasa sekarang saya gunakan bahasa sekarang. Ini bahaya ni kalau ada budak naik basikal, boleh tak nampak depan, boleh aksiden ni. Kalau ada kereta, boleh bahaya. Lalu ditebang dia punya ranting tu. Bagilah orang boleh melihat dengan itu je lah amal dia. Nabi sebut, itulah amalnya di surga, dan orang ni ahli surga lah. Rupanya dapat tambahan nikmat. Nikmatnya itulah oleh Allah diberi kebesaran untuk apa tadi? Untuk Sekarang bertanya, kalau kita lah tebang pokok depan rumah kita, atau kita katalah kambus lah lopak depan rumah kita, tak payah tunggu JKR. Karena mungkin kebetulan ada lebihan simen. Sebab kalau tidak nanti ada motor cyclist pun mungkin jatuh, atau motor rim boleh bengkok, tak apalah, kasihan. Saya yakin pertama mungkin kita langsung tak dapat penghargaan dari siapapun. Dapat peringkat lagi lah mustahil. Tak ada orang puji pun. Tapi jangan kecil hati. Masya Allah, ganjarannya surga. Syaratnya kita lakukan karena Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah. Jadi orang mukmin ni beruntung sungguh. Jangankan buat amal yang banyak, buat amal macam itu pun masuk surga. Dan di surga itu ada tambah nikmat yang boleh jalan-jalan tadi. Memang joli. Sementara orang kafir walaupun jasanya tak terkira, bahkan dapat pengiktirafan daripada UNO, macam-macam pingat yang daripada badan dunia, daripada UN, WHO bagi, WTO bagi, UNESCO bagi, apa lagi? Badan-badan UN bukan banyak kan? Tapi di akhirat Allah kata apa? Semua jasa baik orang-orang kafir di akhirat aku jadikan haba. Ya Allah, ya Tuhanku. Maknanya tak ada apa-apa manfaat. Jauh sekali dapat menolong menyelamatkan mereka daripada neraka. Lalu di mana letak keadilan? Allah ni maha adil je mas sekalian. Maha adil. Letak keadilan Allah yakni apapun amalan manusia ni, Allah baru akan menerimanya dan menilainya, tapi bersyarat. Dan syarat ini berlaku bagi semua. Kalau tidak dipenuhi, tolak. Syarat itu mesti akidah tauhid. Itu aja. Bagi mereka yang berakidah tauhid, amalnya akan dikira. Bila berdosa dan mohon ampun, dosanya diampun. Bila tidak punya akidah tauhid, sebanyak manapun amalnya, haba'an manthura. Dan bila berdosa, mohon ampun,
tak akan diampunkan kerana akidah tauhid belum ada. So akidah tauhid itu syarat yang tidak boleh tidak. Jadi apapun, jadi siapapun, amalan apapun mesti ada berikan akidah tauhid. Sebab itu dalam ayat ini kan cerita orang kafir. Orang kafir yang tak percaya Allah, tak percaya Nabi, tak percaya hari kebangkitan, tak haba'an manthura. Jadi akhirnya mereka apa ya? Ya menyesal lah. Tengok amal takut, tengok amal macam banyak tapi rupanya macam ya tiap hari saya katakan itulah apa namanya? Sarab ya, masih ingat ya? Amal orang kafir yakni seperti sarab. Apa sarab? Bukan syarab tapi sarab. Fata Morgana. Fata Morgana. Tengok dalam kamus Dewan jumpa lah tu. Dahaga Masya Allah macam nak putuh rasanya tekak. Depan macam ada genangan air. Lah pergi juga rupanya tak ada, memang bukan air pun, hanya fata morgana. Macam itulah amalan orang kafir. Difikirkan dapat pahala yang banyak, rupa-rupanya jadi haba manthura. Haba manthura. Ini dia, hati-hati. Dan sebetulnya jemaah sekalian, agama ini meletakkan syarat bagi amalan yang akan diterima oleh Allah ini tidaklah banyak. Tidak banyak. Syarat yang agama letakkan, syarat yang akan bagi membolehkan amal itu diterima oleh Allah, dinilai, dihargai, dibalas oleh Allah, hanya ada dua. Hanya ada dua. Ini dalam tafsir Ibnu Katsir ya. Dalam tafsir Ibnu Katsir saya bacakan Arabnya, nanti saya jelaskan secara ringkasnya. Ibnu Katsir berkata, qadimna ila ma amilu min amalin du'a ala hadha yaumul qiyamah. Ini berlaku hari kiamat nanti. Hina yuhasibullahu al-ibad ala ma amilu min al-khairi. yakni ketika Allah menghisap hambanya atas segala perbuatan yang pernah dilakukannya. Sama ada ya kebaikan. Ya. Fa bara annahu la yahsulu li haula'il musyrikin min al-amal allati dhannu annaha manjatul lahum syai'in wa dzalika liana faqad syartu syar'i. Dan orang-orang kafir tidak akan mendapatkan balasan pahala amalan sedikit pun yang mereka yakini amalan itu akan menyelamatkan mereka daripada neraka. Kerana amalan orang kafir itu faqadat asyartu syar'i. Amal yang dilakukan oleh orang kafir itu telah ketiadaan syarat diterimanya amalan. Tidak memenuhi syarat. Setebal apapun jamaah sekalian, saya yakin jamaah semua ada pengalaman itu ketika dahulu jamaah mungkin menyusun tesisnya untuk diajukan ke Dewan Penguji depan profesor-profesor yang minta maaf, yang rambutnya tinggal 4 helai. Menakutkan tu. Saya ingat saat yang paling megang, ya saya ingat semua pengalaman lah. Dan pengalaman saya yang paling menegangkannya itulah bila duduk seorang diri depan 4 orang masa itu, 4 ke 5, 4. Ada seorang tu tak pakai songkok, dia orang pandai dan kepalanya 4 helai, rambutnya 4 helai, 2 sebelah kanan, 2 sebelah tengah tu kilat. Ini dah habis kalau ini jelas dimakan ni kan. Jadi kalau katakan kata tak lulus ke ditolak ke macam mana dalam menyusun bukan main susah. Masa itu mana macam saya tak ada laptop, tak ada ini, tulis tangan, typewriter pun tak punya, suruh lagi kedai type kan. Fotokopi jangan harap lah, itu pun sudah gerun kan, sudah gerun. Tiba-tiba tesis yang itu yang penat, bukan main susah, kaji sana masuk keluar masuk library, tiba-tiba ditolak, katakanlah dengan alasan ni langsung tak memenuhi syarat-syarat ilmiah anda buat. Coba macam mana perasaannya? Wah, masih ada peluang minggu depan, tahun depan boleh buat lagi. Syarat tu penting. Ya mungkin kesalahan orang itu, kesalahan kita. Kan ada kan syarat-syarat yang ditekan oleh yang untuk yang berkaitan dengan syarat-syarat ilmiah dalam penyusunan satu karya ilmiah. Dan ini puncanya kata Ibnu Katsir, amalan orang kafir ini tidak memenuhi syarat-syarat yang Allah tetapkan. Syarat itu ada 2. Dahulu pernah saya katakan, tidak banyak, 2 saja. Ini ya.
syurutu qabulil a'mal. Apa terjemahnya? Syurutu qabulil a'mal. Syarat qabul. Semua surah kata. Bapak-bapak sini semua surah kata lu. Qabil tu nikah. Qabil tu. Terima kan? Qabul tu kan terima, ijab qabul. Syarat diterimanya amalan. Hanya ada 2. Bukannya banyak. Kalau 14 tu pening lah kita. 2 itu 1, yakni mesti khalis. Khalisun. Mana tulisnya? Khalisun. 2 salihun. Khalis maknanya ikhlas. Soleh maknanya soleh. Orang soleh. Soleh bahasa Melayu saleh ya. Soleh bahasa Melayu saleh. Muhammad Soleh dipanggil Mat Saleh. Saleh. Yang soleh ni kaitannya dengan hak Allah. Jadi mesti lillahi ta'ala. Apa sih amalan ni? Mesti nawaitu dia yang menggerakkan hati kita untuk buat ke, untuk tak buat, mesti semata-mata kerana Allah. Ada orang punya peluang untuk mencuri. Dia pula masa itu ada masalah keuangan rumah tangga. Peluang mencuri terhidang di hadapannya. Kalau dia lakukan, ya mungkin selesailah, dapat diatasilah masalah keuangan rumah tangga. Kan? Tapi orang ini tak mencuri. Tak nak mencuri. Tak nak mengambil peluang. Walaupun jika ia mencuri, saya kata tadi, mungkin selesai masalah keuangannya kan. Dia tak mencuri itu semata-mata karena takut Allah. Bukan pasal takut orang lain. Kalau dia tak jadi mencuri sedangkan ada peluang mencuri, kerana nampak CCTV, lillahi batal. Kenapa awak macam tu tak benih? Yalah, sebenarnya memang dah tergerak lah. Dah nak ni, tapi Allah, CCTV. Pasti muka saya tu ada nampak kat office dia. Jadi orang tak mencuri ke apa ni? Takut Allah ke takut CCTV? Kan? Ya pasti takut sisi depan. Sebab kebetulan itu di depan. Kalau depan namanya sisi depan. Kalau sebelah tu CCTV. CCTV. Yang ni di depan. Jadi sisi depan TV. Ya. Dia tak jadi melakukan maksiat karena ada orang. Jadi malu pada orang, bukan takut pada Allah. Batal. Khalis itu mana betul-betul makna khalasa itu mana asalnya murni ya Mas Kilan. Murni. Bahasa makna yang asal ikhlas itu maknanya murni. Ada yang nama murni? Bagus tu. Kalau ingin diarabkan tu kata tambah aja tok jadi khalisah. Maknanya murni lah. Tak ada campuran apa-apa. Yang dalam Quran dikaitkan dengan susu itulah, susu lembu, binatang. Yang Allah kata dalam surah An-Nahl itulah. Allah berikan kamu apa daripada binatang itu, yakni labanan khalison. Air susu yang khalis. Karena bila diperah daripada binatang, tak ada bercampur apakah perkara yang boleh menyebabkan rusak. Itu khalis. Jadi khalis, amalan itu di khalis sama ada masa buat sesuatu atau tinggal larangan semata-mata ini yang dipikir Allah. Sebab itu orang yang ikhlas ni perangai dia sama. Depan orang ke, belakang orang ke, duduk seorang diri ke, depan masyarakat ke, di multazam ke, di tepian laut Iskandariah ke, sama. Karena yang ditakuti hanya dia. Itu syarat pertama itu. Yang tahu Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang lain mungkin tak tahu. Orang lain mungkin ya tengok dari segi zahir kan tak mungkin kan. Ini urusan dia dengan Allah. Yang kedua soleh.
Solihun. Amal dikira soleh. Soleh maknanya soleh ya. Tak payah diterjemahkan lah. Terjemahkan nanti malah salah. Soleh terjemahan malah salah nanti. Jadi mesti ittiba'ur rasul. Amalan itu mesti ittiba'ur rasul. Atau mungkin dalam istilah yang lebih populer lah, ittiba'us sunnah. Tapi saya lebih suka menggunakan ittiba'ur rasul. Ittiba'ur rasul. Mengikut apa yang Nabi, yang Rasul contohkan. Barulah amal itu diterima. Seikhlas manapun yang kita lakukan amalan itu. Tapi jika cara melakukannya tidak mengikuti cara Rasulullah, ditolak. Ditolak. Jamaah sekalian, 1 Januari mana tahun baru kan? 1 Januari tahun baru. Ada tak perintah puasa sebentar 1 Januari? Betul? Boleh tak kita puasa sempena 1 Januari? Puasa tu ibadah. Boleh tak? Sempena 1 Januari. Tak boleh. 1 Januari itu tahun baru. Jadi, ada tak perintah melakukan ibadah tertentu sempena 1 Januari? Atau mungkin termasuk solat ke, wirid ke, zikir ke, puasa ke? Apa kata jika 1 Januari ini jatuh hari Isnin? Boleh tak kita puasa? Jadi kalau kita puasa 1 Januari, kebetulan jatuh hari Isnin, niatnya macam mana tu? Puasanya kerana Isninnya atau sekarang 1 Januarinya? Macam itulah. Nabi Muhammad, kelahiran Nabi Muhammad, boleh tak kita puasa sempena hari lahir Nabi? Puasa. Tak makan, tak minum daripada terbit fajar hingga terbenam matahari kerana Allah. Alhamdulillah sudah kerana Allah. Yang kedua, ada tak perintah puasa sempena hari jadi Rasulullah? Hari jadi Rasulullah. Yang orang kata tanggal bila tu? 12 Rabiul Awal kan? Boleh? Sempena 12 Rabiul Awal? Tidak ada perintah. Situ jangan buat. Apa kata masalah 12 Rabiul Awal tu jatuh hari Khamis? Boleh tak? Puasalah sempena Khamisnya. Kalau sempena hari Isninnya boleh? Boleh. Nabi lahir hari Isnin dan itu ada perintah. Tapi kadang-kadang orang puasanya bukan sempena hari Isninnya, sempena tarikhnya. Karena tarikhnya 12 Rabiul Awal tu hari Jumaat, hari Ahad, Nah, itu kan sudah salah faham tu. Itu salah faham ke atau fahamnya yang salah? So dua ini kena dipatuhi. Tapi kisah yang ini khas, khusus untuk ibadah mahdhah. Yang sini ni hanya untuk ibadah mahdhah. Ibadah mahdhah itu ibadah ritual yang telah ditetapkan oleh agama. Ini yang sini ni. Adapun masalah-masalah dunia, atau masalah-masalah yang berkaitan sehari-hari, ya tak ada masalah lah. Yang tidak ditentukan caranya. Agama menyuruh kita atau tak menyuruh untuk cari ilmu? Agama suruh atau suruh cari ilmu? Suruh. Kalau itu cari ilmu itu adalah suruhan agama kan? Suruhan Allah. Itu surah Allah. Cari ilmu itu surah Allah. Jadi kalau kita mencari ilmu kerana Allah, diterima atau tidak agaknya? Diterima. Adakah agama telah menentukan cara mencari ilmu? Cara. Tak ditentukan. Karena tak ada kan sila. Anda mau buat bersifat kreatif, bersifat inovatif, sila. Oh, saya suka duduk di bawah. Sila duduk di bawah. Sila. Esok duduk di bawah. Lah kan sila, duduk bersila. Mau duduk atas tiko, atau pakai Zoom tempoh hari, sila. Atau pakai apa, sila terpulang.
atau di masjid, atau di kebun, atau di jalan, kan tidak ditentukan caranya. Bila cara tidak ditentukan, hanya sifatnya umum, carilah ilmu, ini terpulang pada kita. Ini lebih luas. Tetapi kalau cara itu sudah ditetapkan, Allah suruh kita solat, kita solat. Adakah Allah sudah tentukan cara solat? Sudah, caranya sudah, kaifiahnya sudah. Ini jangan mandai-mandai lah yang ini. Bila ada cara solat, jangan mandai-mandai. Waktunya ditentukan, caranya tentukan. Allah suruh kita puasa, betul? Adakah cara puasa telah ditentukan? Cara, bila, masa, pembatal-pembatal puasa? Ya ikut ajalah yang sudah tu. Sedangkan yang hanya perintah umum, contoh ni perintah umum ni jamaah ini perintah umum ni. Bila caranya tidak ditetapkan, maka kita tidak perlulah kita dibenarkan untuk mereka sendiri menetapkan sendirilah. Kecuali, ada kecualinya. Baik, kita disuruh atau tidak baca Al-Quran? Bacalah Al-Quran, ada tak? Ada. Kalau begitu, ini perintah Allah. Kita lakukan mesti karena lillah ya. Sekarang, ada tak cara tertentu yang dikatakan oleh agama, baca Al-Quran itu mesti seperti ini, harinya mesti ini, cara dunia mesti ini, pakaiannya mesti ini? Ada? Tidak ada. Jadi kalau tidak ada, mana kita diberi kewajaran. Kecuali agama menyebutkan kes-kes tertentu. Contoh, ya kalau hari Jumaat tu bacalah Al-Kahfi. Kan ditentukan itu. Bila tentukan tu maknanya adalah hikmahnya yang kita tak tahu. Saya tak suka Al-Kahfi lah. Saya suka yang fi aja. Ya janganlah. Maksud saya, kalau kita melaju baca surah Kahfi, pertama kita kerana Allah, keduanya dah menepati ini dan dapat pahala. Apakah ini bermakna malam Jumaat kita masih Al-Kahfi tak boleh baca Qul A'udzu? Boleh. Boleh baca Qul pun boleh. Qul boleh. Tapi jangan meyakini bahawa perintah baca surah Al-Kahfi, perintah baca Qul, ya katakan kita suka Qul. Qulhu, Qul A'udzu, Qul ya, Qulhu, Qul A'udzu. Janganlah kita meyakini baca 4 Qul lebih baik daripada baca surah Al. Itu tak boleh lah malam Jumaat maksud saya. Kenapa? Karena malam Jumaat Nabi telah beri tunjuk ajar seeloknya yang paling elok baca lepas baca Al-Fatihah dalam solat. Ada tak perintah agama kita suruh baca Al-Quran? Dalam solat lepas baca Al-Fatihah, ada tak agama suruh kita baca surah Al-Quran? Baca Qul ke, baca Ina'a ke, Ina Anzalna ke, Lam Yakunil ke? Ada tak? Adakah perintah Al-Quran kita, perintah dari agama kita suruh baca Al-Quran selepas baca Al-Fatihah? Ada. Dari mana tahu? Dari mana tahu? Quran tu dah bagi tahu ya mas sekalian. Nabi penjelas Al-Quran. Kalau Quran jawab, kalau Quran ada, jawab Quran dulu ya. Jangan Nabi tahu. Bagi saya tolong dibiasakan. Bila masalah itu Al-Quran ada, hadis ada, sebut Al-Quran dulu. Begitu. So bila Al-Quran dah jumpa, kita sebenarnya tidak perlu memaksa diri untuk cari-cari hadisnya. Sebab kalau jumpa pun hanya menjadikan Al-Quran. Itulah. Kan begitu cara istimbat. Dan itu pesan Nabi itu, ikut sunnah itu. Nabi utus Mu'adz bin Jabal ke negeri Yaman jadi duta. Mu'adz di Yaman nanti ada masalah baru Mu'adz, tidak seperti di Madinah. Pastilah masalah yang timbul masalah macam-macam. Bila mereka perlu bertanya pada kamu, tanya tahu hukumnya, macam mana kamu Mu'adz bagi, ya aku akan cari dalam Quran ya Rasulullah, fi kitabillah. Kalau kamu tak jumpa, sebab Quran masa itu belum turun 114 surah. Nah, masih sikit. Aku akan cari dalam Quran ya Rasulullah. Tapi kalau dalam masjid, kalau kamu tak jumpa Quran, macam mana? Aku tengok hadis nabiku. Tengok dalam hadis. Kalau kamu tak jumpa, macam mana? Aku masih hidup. Dan di problem masyarakat di Yaman tak sama dengan ini. Ya astahidu birra'i. Aku akan beristihad, memerah tenaga fikiran untuk memahami
Quran yang dah ada dan hadis Nabi ku yang aku dah ketahui. Tengok susunan dia. Nabi letakkan tangan Nabi ke dada Muaz. Sampai Nabi bersabda, Alhamdulillahilladzi wafaqa Rasulillah. Segala puji bagi Allah, zat yang telah merestui utusan Rasulullah. Kan Muaz itu Rasul Nabi. Jadi maknanya Allah merestui sikap Muaz yang jadi utusan. Jadi begitu caranya isinya. Sebab itu Quran itu kena nomor 1 dahulu. Tapi ramai kadang orang Quran tak tahu tak disebut, dia sebut hadisnya. Lepas itu sebut hadisnya pula, tapi hadis menurut ini sahih, menurut ini hasan, lagi bingung. Kenapa tak sebut Qurannya? Ini perlu ya, saya sampaikan, sangat perlu. Bila Quran ada, Quran. Sebab itu saya katakan, ada tak perintah dalam Al-Quran selepas baca Fatihah kita suruh baca ayat Quran dalam salat? Ada. Surah Al-Muzammil nanti ada. Ya, di ujung tu ada. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Baca oleh kamu apa yang mudah bagi kamu daripada Al-Quran. Kalau rasa-rasa yang mudah lepas Fatihah tu kulhu aja lah. Pagi kulhu, petang kulhu, tak dosa. Kalau ditanya, kenapa kulhu ada kau contoh? Tak ada contoh, tapi Quran suruh yang paling mudah dan bagiku yang paling mudah kulhu. Takkan kulhu aja. Macam mana takkan orang itu hanya tahu kulhu? Takkan dipaksa Al-Baqarah. Begitulah cara memahami. Kita jangan paksa orang membaca ayat yang dia tak tahu. Dia hanya tahu kulhu. Lalu kita, apa ni aja kulhu? Nabi tak suruh ganti-ganti kulhu. Habis ayat tahu kulhu. Baca Quran. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Sekarang, apakah Allah menentukan ayat apa yang kita mesti baca selepas Fatihah dalam solat? Tidak kan? Quran pun kata ma tayassara, apa yang mudah bagi A lain, bagi B lain. Kecuali bila ada hadis Nabi memberitahu kita lepas baca Fatihah pada solat ini baca ini. Kalau ikut itu mana kita dapat fadilat, tapi tidak bermakna wajib. Gitulah. Baik, subuh hari Jumaat apa yang dibaca Pak Imam? Yang Nabi contoh, rakaat pertama sajadah, rakaat kedua Al-Insan. Kalau kita baca itu, alhamdulillah ada keutamaan gitulah. Ada keutamaan. Tapi apakah baca sajadah rakaat pertama, baca Al-Insan rakaat kedua itu hukumnya wajib? Kalau tidak, nama tidak sunnah? Nah inilah kadang orang memahami itu sekutu mudah. Apa pula baca kulhu? Imam kata, hanya tahu kulhu. Ya sudahlah. Itu namanya fadilat, ini fadailul amal, bukan hukum. Malangnya orang ini kadang baca hadis semuanya hukum hakam. Boleh tak boleh? Tidak ada hadis yang masuk targhib dan tarhib, itu tak ada. Itu susah nanti. Kalau dikatakan targhib dan tarhib, susah. Susah. Akhirnya orang mesti wajib baca as-sajadah lah setiap Jumaat. Kalau difahami hadis itu hadis hukum. Wal hadis itu namanya hadis targhib. Atau dalam misalnya hadis fadailul amal. Jadi kalau ikut, alhamdulillah dapat fadilah lebih. Tapi kalau tidak, adakah solatnya tidak sah? Sah. Apalagi dibaca Al-Baqarah, lagi panjang. Tapi kalau Al-Baqarah mungkin Pak Imam malah berdosa. Kenapa berdosa? Matahari dah terbit. Mari terbit. Kawan kita di BKTC mengamuk. Customer lari, mengamuk. Ya, ini kalau difahami benar, ya tidak mudah ya memahami. Hanya pesanan saya itulah Quran, sunnah dan istihad tadi. Kalau sudah ada Qurannya, sebut Qurannya dahulu. Quran. Belum tak ada, baru tengok. Tak ada tu mungkin ada, tapi kita tak tahu itu. Saya mungkin lah. Jangan hadisnya dulu. Quran sudah ada. Hadis itu penjelas Al-Quran. Jadi kena yang asli dulu. Yang kedua itu tadi, hanya perlu 2 syarat ini. Ya, baru diterima. Adapun yang tidak ditetapkan, kita dibenarkan untuk buat pembaruan, kita dibenarkan untuk bersifat kreatif, inovatif. Tapi saya cari ilmu. Tak apalah, saya baca Quran ni, saya kenapa you ni malam Jumaat yang paling bagus tahu untuk selawat baca Quran. Masanya malam Jumaat saya kerja. Saya kalau malam Ahad saya free lah. Saya rajin baca Quran malam Ahad. Kenapa malam Ahad malam Jumaat baca Quran?
Nah, itu pun dimarah macam mana. Masanya ada. Mesti malam Jumat, begitulah maksudnya. Baca surah Kafir Jumat itu bukan hadis hukum, hadis targhib, jemaah sekalian. Targhib itu menggalakkan orang beramal, dapat fadilat, itulah. Bukan maknanya tak boleh baca Ali Imran, boleh. Tapi jangan ada keyakinan baca Ali Imran lebih utama daripada baca Al-Kahfi malam. Itu saja. Itu saja. Apalagi baca Al-Kahfi masih merangkak, Ali Imran melari. Elok baca yang masih lari. Ada kan surah-surah tentu dibaca sambil merangkak. Walaupun baca Al-Quran merangkak itu sebenarnya tak ada yang membenarkan tuh. Semua ulama tak membenarkan tuh. Baca Quran tak boleh merangkak, mesti sambil duduk elok-elok. Sambil elok, jangan merangkak, itu sangat tak sopan lah. Dia baca Quran merangkak. Faham ya? Tolong dijaga dua ini. Tolong dijaga dua ini. Sebab kalau dua ini jaga jamaah Allah, terkena ayat 22 ini. Habis amalan haba. Jadi haba mantur. Apa saya mau baca Quran ke, mau tolong orang, kamu mau sedekah ke, mau bakti pada mak bapak ke, mau sayang pada seorang mukmin ke, hormat orang mukmin, tolong ini. Lillah. Jangan hormat orang karena jawatannya, bila ira jawatan benci. Mana ada lillah? Penat kita hidup seperti itu jamaah sekalian. Penat. Sangat penat. Sayang orang karena kekayaannya, bila jatuh lingkup lari. Macam mana lah? Tak boleh, itu kena sementara belum terlambat ya, kita luruskan amalan kita. Wallahu a'lam. Insyaallah kita akan lanjutkan sebentar yang lain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Khus illa alladziina amanu wa amilus solihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.